Тем более событийна зуда яьлча, вообще охьакхечи, шайн охьакхечи, дуьненна даьлча. Вообще, массо а хьолахь дуьйцуш. Иза вообще цхьаммо ца лело, вай цӀахь. Айна, да, вай цӀахь, цхьана хьама дац. Ӏарбош лелош, Ӏарбош цхьана дийнахь, вина де ду, вали даз да бохуш, вина де ду, хаам массо а. Вайн дукха веза. Вай цуьнан суннат дукха деза, везаш гучудевлла ма дай вай. Таханлерчу дийнахь цхьа да тешар вуй со футболист ваьлча. Сайн жизнь, форма кхориг аьлла вац. Ас со хӀун ваьлча, со хир волуш вац, форма тӀе а йоьхна, ас цхьа ши гол тохар, цхьаьна зена, хӀунда. А, дина ма дац ас. Ас Мухьаммад Ӏалайхиссалам вай мел дукха веза бахар, цуьнан суннат хьо лелош дар, суна ваьхьа мила ву. Может, цхьа колдун хир ву, къамелаш деш лелаш. Вай суннат лелош хир суна хуур ду, Мухьаммадан Ӏалайхиссалам дукха дезаш хила долу хӀуманаш ду цо лелош дерг. ТӀаккха суна хуур ду, цунна дукха везий. Дала дешаре, хаттича. Хаттар мегий, ца мегий, хаттар дохьа юха даха. Уй, дийнахь бузу хӀинца вай хӀун деш? Хестош дац вай, пайхамар? Мовлид лелош хир ма дац вай. Там дийш дац вай. Пайхамар хестош ду вай, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И везаш ду вай, дийнахь бузу цуьнан сийра, кегий дерг дин дайшна Ӏамо дезаш ду вай, чохь Мухьаммад Ӏалайхиссалам мила ву, цуьнан асхьабаш муьлш бу, цуьнан обязанность хӀун ю беран, цуьнан марз дан дезаш ду вай. Марз цуьнан шена лур ду, нийсаниг вай дӀадийцина. Цунах вай кегий долуш дуьйна дӀа, и пайхамар Ӏалайхиссалам вайн дукха везар ву, ма вара и вевзачхьана, и овдийта везаш ву. ХӀара ду-кх вай дуьйцуш ду пайхамар хестор. Пайхамар хестор мегар дара, Деллахь мегар дара, дийнахь бусу, даима багара вахьа ца луш хестор. Цуьнан и вийцарца ийман вай хьалдер долу дела. Вай ийман лаьттар долу дела. И дукха вийцаш вай суннатехь нислур долу дела. Вийца везаш ву, цуьнан суннат лело дезаш ду-кх. Дац, ямаш кечйина, цунна нах вовшах а бетташ, кишина соьмаш а хьуьттуш, носкиш а хьуьттуш, цунах цхьа дер дина, торжество йина, Ӏибадат а дина. Ну, мегар ду иза. Пайхамар хастор байташ бах, цо а пайхамар ца хестош байташ дуккха. Цо а Ӏабдул-Хьамид, нову матта хилла волу, вохийна волу халифа вуьйцу, цуьнан пачхьалкх Турци толе боху. Турци йоьхна хӀокхуьнан Ататюркс, тохар йохийна ма, вай цӀахь дуьйцуш ма ву бара. Ататюркс йохийна и халифат тӀетахь. ТӀаьхьа Ӏабдул-Хьамид. Ӏабдул-Хьамид довлат толе а бохуш, вай хӀун ду тахана бахьанаш, йоьхна дӀаяьлла дуккха ма Турци. Масала боху. Я цу юкъахь дала дела, хьала а гӀовттий, пайхамар чу вогӀу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха вогӀу? Мичахь аьлла цо ша чу вогӀу? Логический подход ду вай хӀинцина, нийса ду даьлла. И дӀадели. Бухе гӀур ду вай оццул. Мичара хьадаьлла ду иза? Къуръан чу цхьанне меттехь иштта вахьа а хевшина дан деза аьлла, Мухьаммад дийнахь аяташ даладо, шубхаташ кегочара, цхьацца кегош, кегош бечара. Къинех динчохь иштта ца боху, Дала ша салават дилла, къинхетам беш, шу маликаш салават диллаш ду ца боху, вай а дилла деза. Иза дилла кхо просто. Вай дуьйцуш дерг ду иза. Дела хьахор ду хӀара. АллахӀ вийцар зикр хӀара ма ду. Дела хьахор Къуръан дийшар ду, тӀаккха тасбихьаш дар ду, ламаз дар ду, хӀинца вай вахьа хевшина хьехам бу, фикр, иза дерриг Дела хьахор юкъа догӀуш ду. Муха дац, Дела вац вай хьехош. Цо ваийтина элча вац вай дуьйцуш нийса суннат. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀаллиго цӀа ша дийна волу даздиний шен миӀражний? Ца дина. Уггаре дукха везаш хилла болуш асхьабаш бу. Царах цхьамма дагадеана, царна чул гӀоле хаьий вайна? Ца хаьа царна. Царна чул дика хаьий вайна? Ӏибадат муха дан деза асхьабаш чул ца хаьа дера, царна цо хьехна ма дара пайхамар. Цхьанне асхьабо аьллий иштта дан деза? Ца аьлла, дӀаделла. Я асхьабашна тӀаьхьа бохуш табиӀинаш бара баккхий. Царах цхьаммо хьахийний, ца хьахийна. Диъ мазхӀаб боху, диъ мазхӀаб да: Абу Хьанифа, ШафиӀи, Ахьмад, Малик. Цхьаммо хьахийний ца хьахийна. Ца мега ца деана. ХӀунда цунах хилла яц термин. Вообще термин мавлид боху дош ца хьуна, и бидӀат юкъадаьлла дац хӀетахь. Музаффар олуш Египтехь Фатими, Давлатул Фатими хилла, шииташ. Шииташ буй, шииташ муьлш бу хаьа. Оцу шииташна пачхьалкх хилла Египтехь, Азхар цара йиллина Фатими. Оцу Салахьуддин Айюбис йоха а йина, разгромить йина, дӀаса а лаьхкина, Азхар хьа а яьккхина, нисйина. Азхар, да? Хьалха ечу хенахь оцу Фатимичара йина иза, шииташ. Оцу шиитийн паччахь хилла Музаффар волуш. Цуьнан хьехамча эр ду вай, или советник. Цуьнан уллехь волу советник ву хьехамча. Христианин волуш, насара динехь волуш, цуьнан советник хилла. Цо аьлла, шаьш хӀора шарахь Ӏийса шайн пайхамар вина де даздеш ду, Ӏийса вина де даздеш ду. Паччахь, шиитийн паччахь ву Музаффар. Цуьнга аьлла, оцу, цуьнан хьехамча вуй цо, советник. Шаьш хӀокху шарахь Рождество Христово, Новый год, то есть Рождество ма ду, Рождество ма ду. Ӏийса вина де шаьш дала дезаш ду, аша дала дой шайн? Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вина де. И де ю цуьнан христианийн хӀокху шарӀа бухна бай, цуьнан заманахь. ХӀокхо яхьа а яьхьна, тӀаккха шийташ первый юкъадаьккхина де иза. Цара баха а бахана, дика ду, тӀаккха оха тхайн пайхамар вина де аьлла, хьагуз дина деш нах, шийтта моллаш хьагуз дина, маца вина хӀокху, вина де точно цара велла де, тӀаккха лахьих хьадис ду, иштта, иштта мегар дара, мегар дара аьлла. Эцу дийнахь тӀаккха бежнаш, уьстагӀий йойуш, гӀоффа нахана меттиг кечйина ву. ТӀаккха нах битӀахь бесплатно яа йолчу нах. Оль дий ду, суннат дий ма дай цунах, каруна. Цунах атта карайо меттиг еш хӀума ша векки къайта. Вау, аьлла, вон делла тӀаккха, массанхьа баьржина бидӀат. Ну, цхьаболу Ӏеламчу наха мазаллаш верг ваьлла, ца магориг ваьлла, ца магош дерг дуккха а бевлла. ХӀунда цхьа а бух болуш ма дац, Ӏад тӀаьхьа гӀоле, Ӏад дитта ма хьехаде. Массара магийна аьлла, мичахь ду иза? Цхьа пхи-ялх, итт-ялх Ӏеламчу стаг карор ву, муӀтабар бу, баккхий Ӏеламчу наха. На трез дӀахедийна ма ду иза, мичахь аьлла. Пайхамаре бух буй бац, хьадис, суннат дуй дац, асхьабаш аьллий ца аьлла, виъ мазхӀаб чохь дуй дац, тӀаккха халас къамел Ӏад дита. А вай ца дуьту къамел. АхӀа, боху, тӀеэгош, хӀунда нахана фарз хилла иза. Къемиг, мисканиг шен таро йоцург нахе даьхна а. Иза гӀерташ, цунна ницкъ хуьлу цунах, хало хуьлу. Нах хала бохкуш ма бу, даим баьхкина нах хала, атта хьийна до бац. Цундела нахана и даза дина, хала дина, фарз дина, суннат, тӀаккха кхин тӀе мела хуьлу цунах. Ма хьан аьлла, мела хуьлу аьлла, мила ву дуьнен тӀехь пайхамар ву хьан ца аьлча? Пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьан аьлла-кх массо а мела хуьлуш ду, хӀора мела хуьлуш ду, хӀора мела хуьлуш ду. Цо ца аьлла, суна а мела хуьлуш ду дац хьуна. Хала хилла, ловнах мела хилар аьлла йиш йолуш ву стаг, масала. Или веццан гу тӀера Ӏункарне чу вихкина, хӀара хӀума дича мела хуьлу. Вай, хьан аьлла хьоьга мела хуьлу? Аьлла хаттар дан ца дийр вай, мела хуьлуш хилча. А суна тахана леш дийнахь дуьненан масалш вай далийча, хьо балха вахча ахча хуьлу аьлча, муьлхха балха а гӀур ма вай, хьажахь аьлча, дера хуьлу цигахь нана хуьлу аьлла. Хилахь гӀур ву со, я соьга хуьлу аьлларг достоверно дала. А дац, ахча хуьлу боху, хьо Москва юкъа ахча ду, цхьаьна гӀар волавелла, цхьа мукъ ма ву яц. И санна, цунах мела хуьлу аьлла мила ву пайхамар ву аьлла ца хилча, масала. Цо и хуьлу аьлла дац и? Мила ву мелаш баьхна доьхуш ву? Ӏабахьа лур бу. Вайгара вай хӀума шух даьхна йиш яц, вай Ӏибадат дечу хенахь самый золотой ши правило ю. Оцу шин правило чу бӀаьллачул тӀаьхьа Ӏибадат Ӏеламчу наха шаьш отвечать деш дац боху. Боху ду, самый уггар йолуш йолу дашо ши бакъо ю ши правило. Уггар хьалхарна правило. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис тӀе жоккхуш ша правило. Первое правило. Ӏибадат деш волу стагана. «Иннамал аъмалу бинният», хьадис. Ӏамалш ниятте хьаьжжина хир. Хьан ният далахь, Ӏамал хир, ният дац, Ӏамал хуьлуш дац. «Ал-Ӏамалу биннияти» аьлла ду, Бухари чохь ворхӀ-бархӀ риваят деана, цунах Ӏамал ниятте хьаьжжина ду аьлла. «Ал-Ӏамалу биннияти» вай аьлча, и Ӏамал ниятте хьаьжжина ю, и ният хьан дац, и Ӏамал хуьлуш яц. Намерение хьан яц и, багахь бала дийш ма дац, хьан даг чу ца деаний хьуна, хӀума Делан дуьхьа деш дерг. И ният хьан дац, Ӏамал хуьлуш яц. Цхьаъ. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадахо. Первое правило золотое. ШолгӀа правило ю. «Ман Ӏамила Ӏамалан лайса Ӏалайхи амруна, фа хӀува радд». Милла велахь, ша Ӏамал йина, и Ӏамал ша е аьлла а доцуш, ша де аьлла дина а доцуш, ша деш гина а доцуш, Ӏамал дина, и Ӏамал юхатоьхна. Ай ша йинчунна юхакхоьссича, и Ӏамал къобалъеш яц АллахӀа. Ша Ӏамал ечу хенахь стаг первый ният хила деза цуьнан, шолгӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дина ца дина хьажа веза. Бух бу бац. Хьадис я аят. Итт шина хӀумане хьаьжча, любой стагана шен Ӏамал къобал хуьлуш хилахь яцахь хуур ду. ЧӀогӀа атта дуй дуй, ният хилар я, Пайхамар дина ду дац. Кхин а дерг отвечать деш дац цхьаммо. Кхечунна цхьанне бакъо яц, соьгара аса хӀума мел хуьлу, хӀума мел, хьан бахар мел хуьлу. Мел хуьлу бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ву, цо и ца аьллехь, суна ца хаьа, хуьлу а ца хуьлу. И баккха Ӏеламчу наха. Шина дов тӀера, шина правила тӀера дӀаиккхи кхо, не отвечай, хьан лууш йолу дӀавуллу. Ӏамал хьан къобал хила лууш вуй хьо? Айхьа бинчу балхах ахча ма деза вайн дуьнен чохь. Ӏамал вай Ӏибадат АллахӀана дечу хенахь вайн мелла а ма беза цунах. Просто так деш ма дац Ӏибадат. АллахӀ вайна везарна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, ваийтина бакъварна, цо бохург дархьама, вайша мел баьккхина ялсамане дахархьама, жоьжахати ца дахархьама. Шайла цель хӀун ю? Хьо динехь Ӏибадат дар а, пайхамар тӀаьхьадазар цель хӀун ю? Ялсамане дахар ду, жоьжахати хьалха довлар ду. Ялсамане вахий, жоьжахати хьалха вале вайна, цхьа Ӏамал еза, Ӏибадат деза, Далла тӀе болх биллар, Дела цхьаъ вар деза. И хьакхайкхийнарг мила ву? Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Вайн ваьшна хаьара, вайн ваьшна нисбат ца хаьара, амма хьан ца аьлча. И цхьаъ мила вара? Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалам. Цо хьан ца аьлча, вайна цунна дика ца хаьа. Тахана мила ву? АллахӀа шега хьаала аьлларг а, нийса дерг а, ша долу хьаала ваьлла Мухьаммад, Ӏалайхиссалам. Цо ала аьлла ша дерг, ша ислам дин дӀаала ваьлла. Цо хьаала даьлла хилча ислам дин, мила ву тахана? ХӀан-хӀа, цо и ца аьлла ала. Цо шега хьаала аьлларг, АллахӀа хьаала аьлларг хьакхачо ву и цо бахахь, хьерваьлларг ву. Пайхамар ца аьлларг, шега дӀаала аьлларг хьан ца аьлла боху, пайхамарх ца тешар ду-кх. Пайхамар уже шек ваьлла-кх цо хьаалча, нагахь санна и ваьлла цунна елахь. ХӀан-хӀа, и ваьлла яц шега, ша цӀена ву оцу ойланах бахий цо. Ас пайхамарчул дика хаьа-кх цунна ша еш. Пайхамар ала ца аьлла, цо хьахийна яц, шегара деш ву, ас цунчул дика хууш. ХӀан-хӀа, вац ша бах цо. ТӀаккха мубтадиӀ ма ву. ТӀаккха пайхамар ца динарг лелош вац аьлла йиш ю яхь, я? ХӀун ву цу Ӏамал? Мела хуьлу аьлла йиш йолуш вуй цхьа а, пайхамар хуьлу ца аьлча? Мела вац. Эцу бухе хьовса деза. Даима вайша Ӏамал ечу хенахь ният хила деза, цхьаъ, шозлагӀа машруӀ хила еза Ӏамал. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта еза, гайтина хила еза. Иначе Ӏамал вай ваьшка-ваьшкара юкъадахарх, цунах Ӏибадат хир дац. Масала, ший цхьаьний хила дезаш ду даима. Цу шиннах цхьаъ дӀадерриг тӀаккха Ӏамал хуьлуш яц. Стаг йиш йолуш ву, элира-кх вай первый нияте хьаьжжина Ӏамал. ЧӀогӀа ният долуш, вайначул чӀогӀа ният долуш. Оха дин тӀехула вай ца леччахь, вала а кийча а волуш, вай ца дийриг дийр долуш стаг хила йиш ю, Ӏамал еш. Ният цӀена долуш, но суннат доцуш, пайхамар аьлла доцуш. ШолгӀа мусульман кхочуш, тӀаккха Ӏамал хуьлуш яц. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалам, ала ма элира, ша Ӏамал йинарг, ша гайтина а йоцуш, ша де аьлла а доцуш, Ӏамал йинарг Далла Ӏибадат ло боху. Цуьнгара къобалдийр долуш дац аьлла пайхамар. Ният сан мел чӀогӀа цунна далахь, чӀогӀа ният долуш, Делан дуьхьа, ас АллахӀан дуьхьа деш ду-кх аьлла, араваьлла ву иза стаг. Ният ма дай цуьнан. Вайчул чӀогӀа хила йиш йолуш ду цуьнан ният, къамел доцуш. Делан дукха везаш хила йиш ю иза. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьллачун тӀаьхьа а гӀоьртина лийр волуш хила ву иза, но и Ӏибадат ша деш дерг дечу хенахь, ният цӀена долуш, ният Ӏибадат ди цо, но пайхамар де аьлларг ца ди. ТӀаккха хӀун хила иза? ДогӀу хьадисо къобалйийр яц боху Ӏамал. Эрна Ӏамал яц цо. Къахьеги цо, дуккха къахьоьгуш хила мега иза, гуттар а ветта хила мега, хӀун дан мега цо, шега де аьлларг ца дина цо пайхамар. Вай цунна ца дина дин дара. ХӀа. Вай боху ду, бидӀатехь йолу Ӏамал ю, бидӀат хӀун дара? Пайхамар ца йина йолуш йолу новшество ю, керлан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏибадатехь ца дина долу хӀума ду иза. Я цо и дан деза аьлла гайтина дац, я кхечара асхьабаш йолчу хенахь дина дац иза, масала. Иза уже цул тӀаьхьа динарг уже бидӀат хуьлуш. Масала, и бидӀат Ӏамал вай чӀогӀа ният дина Делан дуьхьа йичи, цунах мела хир болуш бац, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏамал ша йинарг, ша де аьлла а доцуш, я шегара нийсо йоцуш, ша де аьлла гайтина а доцуш йинарг, эрна юхатоьхна Ӏамал ду. ХӀан дика ду, Ӏамал йи цхьана стаг, Ӏибадат деш ву со, пайхамар, Ӏалайхиссалам, де аьлла Ӏибадат деш ву со. Нийса долуш, суннатехь долуш. Ас Ӏибадат дичи, и Ӏамал къобал хир йолуш яц, ният ца хилахь. ХӀунда العمل بالنية ма бац, ният ца йо Ӏамал. Хьан ният дац Ӏамал яц, нийса яц Ӏамал яц. Эцу шинна тӀе доьхча хьуна, любой муьлххачу хенахь вай Ӏибадат дечу хенахь, муьлхха Ӏибадат боху. Ша Ӏибадат дечу хенахь, АллахӀе ялсамане лууш, цуьнан жоьжахатех ларвалархьама бен деш дуй вай иза дац. Вай Ӏамал оьшуш вац шуна цу тӀе даьккхича АллахӀ. АллахӀна оьшуш ма яц вай Ӏамал. Вай еш йолу Ӏамал царна вай ялсамани чу даха луш ма дац и АллахӀ къинхетам чу бахьа. ХӀунда Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ца аьлла, ялсамани чу ког биллал меттиг йоккхур яцара, кху дуьнен тӀехь стаг мел дукха Ӏибадат дича, ша дина Ӏибадат царна. Ялсамани чу гӀур вацара-кх. Я Мухьаммад, хьо гӀур вацара, со гӀур вацара-кх айса динчуьнца. АллахӀ къинхетам хилча ца вахча. Ялсамани чохь цхьа ког биллал меттиг вай яккхур яц, эзар шарахь вай Ӏибадат дахь хьо дуьнен чу. Нийса деш и дичи, вайн заслужить дина, иза ас хӀокхул Ӏамал йина, хьалон иза ялсамани аьлла, цхьа а вац. АллахӀа шен къинхетам бина. Ахь кӀеззиг бен ца йина, ахь Ӏамал ца ялсамани чу вогӀучу вогӀу. ХӀунда? Ахь ша бохург дина ца дина хьовсуш ма ву АллахӀ. Дала ша шу дуьнен чохь зуьйр ду боху Къуръан чу. «لنبلوكم أيكم أحسن عملا». Шух дика Ӏамал еш верг мила хьожур ву ша боху Дала. Шух Ӏамал дика еш верг мила ву хьожур ву ша. Цхьанна меттехь Къуръан чу «أكثر عملا» аьлли Дала, дукха Ӏамал хьайна хьожур ву ша аьлли Дала, ца аьлла.